omu by'obuhingi hamwe n'oburiisa omu disiturikiti eya Rubirizi. Twakireebire ngu kiine amaani kyo n'ekinyaatsi mbwenu. Mujuni Asiimwe okuruga omu Simlo Seeds nashoborora arikugira ngu abahingi b'eihanga erya Uganda obwahati nibetenga eby'okurya hamwe n'orwezo orw'amatungo hamwe n'ebihingwa byabo omu buri mbeera nk'ekyanda narishi omu njura kandi ekitwire nikibonabonesa abariisa hamwe n'abahingi omu kyanga eki. At least nitwenda ebinyaatsi ebirikubaasa kugyezaho kugumira embeera egi. Haija ekyanda bitakaarahika kwoma, byaijura amaizi bitakaahika bijunda. Ahakuba nooshomesa, oreeta amagyezi masya, nari shi oreeta ekintu kisya, habaho abakira kukira, habaho abaagira ngu ka tubanze twareeba, kandi nangwa habaho abaagira ngu nyowe eki tindagire ki, tindakizemu nari shi tindakikore. N'ahabw'okugira ngu twine eitaka, nyine eitaka rikye Kandi nituza kutandika kuriisa zero grazing ahabw'okuba tutwire nituriisa embuzi ezi ezitukweta ez'okuriira ez'okuriisa karandaranda. Ebinyaatsi by'emiringo etari emwe n'emwe, okujwanzya ebyokurya by'amatungo n'ebindi byona, abahikire aha mushomo beereebiireho n'agaabo barikwejunisa Ripa Farm Project erikushangwa omu gomborora eya Magambo omu disiturikiti eya Rubirizi kandi n'omushomo ogu niho gushutamire. Nabwo mbagyeta chairman, protein nakyo kiine 18. Kandi biomass ninga shi obwingi, hariho twaba nitugira ngu ente ezitukuriisa nizenda ebinyaatsi ebikumara. Noreeba ngu kwenyini watema akantu kari omu mita emwe bati, turi hamwe? Okagira oti, okagira oti, okagira oti, okasharuura, tokura kwiha okiro mushanju. So naaneshaba kugira ngu emishomo egaruke eyongyere kukora ki? Okukanya omuri itwe abariisa. Ahakuba harimu abaija eri izooba abatarashomire emishomo ey'enyima nainga abatakugimanya. Beitu abarikukurira RIPA n'abeebembezi ba disiturikiti eya Rubirizi nikwo kushaba abahingi hamwe n'abariisa okukwatanisa okugira ngu bakabaasa kugira eki baayetungira omu nkora egi. Kandi n'obu wokutandika na kakye, oraasa kwija okiyema ensiko ti mwaba murazireeba byafurawaringa, obaase kuguma oragira ki? Orongyera, orongyera okuhisa ahu orahise eki okwenda. Ab'ente naabagira ngu forms ziriho, guidelines nimuza kuzigyendana. Mugyende muzishome mpora kurungi kandi mushome n'ab'omuuka, ku oraabe ori omushaija oshome n'omukyara n'abaana babigire ki? Babyetegyereze. From today abatuga ogu mwine mwabutandikira aho. Abaingi nibamanya.